Right, hello guys, what is happening? Shwt ma pethau, croeso nôl I PopT a chroeso I Impression Roulette! Yn syml, games I gyda ni heddi ac ar y olwyn mae yna llwyth o pobl enwog a cymeriadau enwog. Fydd ni'n rhoi spin i'r olwyn fel hyn a fydd yn glanio ar Shrek. Ari. A bydd angen ni wneud impression fel hynna o Shrek. Ie, ond Jed, mae yna twist. O, oes? Sef fi'n rhwydd os e? Na. Dim byd rwydd fan hyn. Mae PopT wedi rhoi llwyth o ganeuon I ni mewn bocs. Ni am bigo can allan o'r bocs. A so ni am adrodd yr impression, ond I ni am ganu fe. Ti'n twymo la? Na, eto. Ti'n meddwl nawn ni cystal â Elin a Dan? Sa'n gwybod, athyn nhw ddeud yn eitha da, ond sut ti'n fel gyda impression, dylai? Ddim yn gret. Ddim Ddim yn gret o gwbl. Cyn I fwrw mlaen, beth ni moyn i'r gwylwyr wneud? Ni eisiau I chi tanysgrifio i'r sianel, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch am y notification. Alright! Reit! Neis. Neis. OK, so Cadi, sut ti'n teimlo? Ti'n mynd gynta? Felly teimlo'r y nerves yn dod off ti. Mas o ffordd, The Simpsons. So, unrhyw cymeriad o'r Simpsons, mae'n lan I ti. Okay. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgyd newydd am bob troed. Mae'r Simpsons. Diolch! Oedd actually yn da. Oedd e? Oedd. Sgôr ti, oedd e'n eitha da, actually, ond na I roi 3. Hapus do hwnna? Ie. Solid, Ie, mae'n good. Mae'n solid impression. Oh! Oedd e'n spin da. Oedd e? A fi'n efo Star Wars. Yeah? Anhygoel. Sorry. Ti di gosod y bar yn uchel iawn I ti dy hunan nawr. Do. Ti'n cael 5. Oh, no way! Ti'n cael 5 dy fi. Yes! Da iawn. A fi'n lyfo Elvis hefyd. Sorry, rhaid I fi baratoi fyd. Okay. You're insecure, the lower fall. You turn my head when you walk through the door. Don't need my cup to shut her off. Ti'n gwybod gan? Do. Fwn Dexter, ie? Amazing. 5 allan o 5. Fantastic. Oh. Sa'n bod I fi'n set o'r bar, ti'n di wneud set o'r bar fyna? Oh, nere. Nid o'n gofyn, bel mythys. Ar y bir, mae bel yma. Yn gred. Bydd yr geiriau? Fydd e'n gofyn. Calon lan. Bydd yr geiriau? Calon lan? Yn llawn Dioni. Yn llawn, Dion, you're great. Teg a chiw. Teg a lliw. Na'r Lily Dlos. Lily Dlos. Thank you. Gei 4. Oh, mae'n dal yn dda. O, mae'n really dda. Diolch, ti'n gredig. Come on, Come on, Cadi. Oh, right, okay. Right up your street. Hey, I just met you. And this is crazy. But here's my number, so call me maybe. Oh, da iawn. Da iawn. Mae'n really da. Na i'n rhoi 4. Oh, yes! Mae'n da iawn. Oh! O'n i'n canu y band me, ddoe. Beth yw eto? Fi'n gwybod y band, beth yw'r can? Oh, yeah, okay.
Hey. Doggy. You are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Now get out of me, swamp. You are the dancing queen. Young and free, only 17. Yamanoga! Wel, gallen ni wedi gweud y sgôr nawr wrthoch chi. Jed sydd wedi ennill. Llawn heiddi ennill, os gael weid hefyd. Impressions fantastic gyda ti. Diolch. O ti'n ffantastig hefyd, Cadi. Callia. Ti'n amazing. Da. Sio ti'n teimlo? Good. Nes i surprise o'n hyn, actually. O'n i'n gweld yn ôl, o'n i'n meddwl, sa'n gwybod. Ie. Ti'n ma, ti jyst yn mynd amdani. Ti'n gorfod? Deifo mewn, Ie. a mae pethau da'n digwydd, ma? Yn union. Fel wedon ni ar y dechrau, cofiwch i Tanysgrifia. Hoffi'r fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Nawn ni weld chi yn y fideo nesaf. Tan hynny. Ta-da!